Jan mang ham o ka thujah hi, jao thu lang le himai le ka nu, thum go ham o ka somai alung hi, o Jatam lungla giltui bang adap e. Gollhang Lalminthang Lhungdim lungdamsa lhahdohna kin gon. Amun Pa Jamlal Lhungdim in mun, D Mongjang Village. Anikho 14 July 2025. Aphat 12 noon ahin. Phat hom tuh ding Pa Khaiminlun Houbung Secretary, phat pattaona Upa Tongkhothang, Houlim VA phat, Houbung phat, insung mite phat, pute phat, gambihte phat, kin thempu phat, Pastor Thangminlal, gambih Pastor. Kipa thuseina Upa Helkholun Bepa, phat chaina la Houbung la number 271, Thina Lui Gal a. Phat chaina tao kin thempu. Ahinkho thusim chomcha. Chapa Late Gollhang Lalminthang Lhungdim hi Chahmol Vangkho, Tengnoupal District a nisim 14 Olha 2005 a ana peng ahin, ama hi Pa Jamlal Lhungdim le Nu Vahtin Lhungdim Laigilga alina ahi e. Chuchu ahung penna ahin, achena mun toh ahung beina lang veu hitin, 2023 kum a Meitei Kuki galpi ahung um tah jeh in, Kuki Inpi KIC Vaisei nuijin akhoa khoa tah chapa hangsan nam galkap dinga holna ahin nei u toh kilhonin, Aadhaar card le documents poimo jouse ana kipelut in, anu le apa chule Kuki Inpi Churachandpur kinoptona dungjui in United Village Volunteer, UTV second batch training chailah in ana pangin ahi. Chujouvin chomkhat chu Gelmul Vangkho, Churachandpur sunga UTV grouping camp a ana umin ahi. Chomkhat jouvin nute pate phalna le hetpehna beihelin, Kolsung Burma langa lamkai hon ana puilut tauvin, KNA B a apansah tauve ti chu akijah phat in phamo kisa lheh in, lung kicholna aum thei tapon ahi. Hiche chu akijah phat chun insung miten in lama nungpuidoh tei ding ngaitona nivei jen hi Moreh le Kolsunga nasatah in akibuipi in, hinla puidoh thei in ana umpon. Hijongle puidoh thei phat hung nante tin kinepna puma akium jing laiyin gelphah louvin Chin National Army, CNA le Chin National Defence Force, CNDF kikaptona a ana pangkha tan, vangset umtah in nisim 10 Lhamul 2025 nikho in thina ana chang tan ahile, gamsung mite, khosung mite, a insung mite chule aloi agol ngaicheng dalhan pa koma choldo din ana che masa tan ahi. Athusim chomcha ahi chu. Galkapna a mollim sanu akhu u D Moljang, Dampi Moljang. Tuni khoa hi vuilimna lhahdohna kin kinei ding ahin. Ama hi Kolgam a thi ta jongle, hilanga kin chaina khat a, insung mite, kho mite hon alungdamsa lhahdohna kin chu kinei ding ahi. Chulai hi a in mun u. Lalminthang Lhungdim, apen ni 14 December 2005. Athi ni 11 July 2025. Ake phone ma bangin. Na diu le. Tuni kho a, i chapa, i naopa, i loipa, i upa jong hi intin. Ei dalhah nau chunga, ama um ta hih jongle, alhamon, alungmon theina dinga hi, lengkhom ana bol u hite ti hi ahin. Ajeh chun, lampi langa um ho nahiuvin, in mun a um ho nahiuvin, jilai hin jo soh kei talou tia hi, avel vel a katem u hintin, line houvin lang, line asah diu ahi. Gentheina a jong aman eiumpi ding. Molhoi pah bang Lal Jesu kaya. Igel a hile, thinei Pathen phattheibohna, Pathen chaten Pathen kom ilhun theina lampi ahi kiti vanga chu. Tahsa hing nalai kiti a chu thina hin i insunga, ichunga hung lhun teng ahile, koima hi akipah, alam nom, anui nom, kium jui lou hi. Ajeh chu ipi ham iti ahile, leiset a um sunga chu, ama toh chun kinungmu talou ding, kinung kambop thei talou ding, ahi jeh a chu. Hitobang hi naphonat jeh u hin, tunin jong hiche insunga, adeh in, Lalboi teni insunga hin, hiche tobang hi ahung lhung tan, igel a hile, lungnat, lainat jong aumin, pohnat jong aumin. Tuni hin kagel a hile, hiche toh kilhon chun tuni hin mihem chu, thi hen lang mang hen, ta hen lang hijongle, aham thei talou, achat thei talou, khoja thei talou hijongle, alung beh chu aum kit nalai ahile, itopi ahile themcha khat lungmonna jong chu um kit ahi in, tunin. Hiche tobang chu aum thei tapon, vannoi leiset ichetnau hijeh chun, alung jong ul ding inei lou in hijongle, a formality ti diu ham a, adan a chu, ama hi aumlou mong mong ahitai, ti photchenna insunga kona phat kichaina khat chu sem ding ti hi tohgon inei u ahin, tunin hiche tobang, thina manna hijongle hiche tobang phat loupi tah ti mai utin, mihem a ding vangsetna chung hijongle, hitobanga, aumlou, ana umlou hita henlang jongle aum nalai chengte ho kilhamon thei ding le kitilkhou to thei dinga phat pha eipeh uva, chule keima tah jong chulai muna ding thei a kaum jeh in, ahung khom mipi ho jouse lamkai, chule sopi u le nao jeh le ve hung ho jouse nabonchauvin Jesu min in chibai kahin bol in ahi. Tunin tampi jong sei ding kanom pon, kagel a hile, alangkhat in igel a hile, nao hi hithei hen lang hile, eiho chun hitobanga thi dinga hi koimacha chun icha inao chu, kidei lou ding ahin. Hihen lang jongle amaho jong alangkhat a chu leiset nana na a lhagao dinmun vang chu eihon ihepha tapouvin, Pathen le ama kikah ahitan, tahsa langa dinga chu igel a hile, ahing nalai, adam nalai ho, a insung anu le apa, sopi u le naote ho, a insung mite ho din hat lheh hen lang jongle amaho hi langkhat a min nei khat a thi ahitauve ti pa jong hi langkhat a igel a hile, lhamon um kit jong ahi, gam le nam a dinga, jat le dam ngailutna jal a, gamsung boina ho toh kilhon a, khosung mite hon bit tah a i um theina ding u, ahile lungmong a i khosah theina ding u, eihon tup le doi inei ho khat toh molsona ding ti deisahna jal a amaho jong hi alangkhat a chu ahinkho ana phaldoh uva, ana kipedoh uva, ana kalson u ahin, hiche chu leiset langa dinga igel a hile thi vangpha, thi minpha khat jong ahi ti pa hin kala in. Hichun, hitobanga thi thei a i um jeh un jong Pathen thangvah u hite kati nom in ahi. Athi pa chu kipapina ahipon hijongle, mihem chu khatvei thi ding chu ahi tile, leiset a dinga vang chu thi man um ahi, thi lou um ahi tin kala in, hichun athi le thi loupi ahi tin kala nom in. Ahinla tuna ken kahin seinom pen vang chu ahile chu ahipon, tunin thina hi Pathen phattheibohna, mihemte hon Pathen kom ilhun theina diuva Pathen in eipeu, eigonpeu thil umsa ahi kiti henlang jongle, hiche tobang thina ho hi insunga hung lhun thei ngai le, koima cha nomsa le akipah nom, ami nom, akium poi ti pa hi kin chu. Hijongle alou theilou ibol diu chu ipi ham itile, alou theilou hiche tobang mi insunga nalhungsa chu tuna ei insunga hung lhun thei ngai, ichunga hung lhun thei ngai le, adamna lai ho chun ibol diuva khohpi chu ipi ham itile, hichea kona ikilhamonna ding eiho Pathen ibel diu pa hi thil poimo ahi ti hi tunin iseidoh nom in, Bible chang mun khat a quote kabol nom in, David jong chun achapa adammo lai chun, an angol in, taona Pathen abon in. Ahinla athi tai ti, athi phat chun, mihon athi ahitai ti ahet uva mi umchan ho ahung kilai chang hichea kasopi pau, kachapau, katupau thina a lunghempi ahung jouse jong hi Pakai, kamaban u hi thina hi, thina in eingah u ahin. Keiho jong hi itobanga hung thi ding kahiuvem ti asei thei koimacha umlou kahiuvin. Tunin Pakai hijongle mihem kahiuvin. Hiche insunga hiche tobang nangma vaihomna chun ahung lhung tan ahile Pakai, angailu cheng insung mite ho, angailu cheng mi hijat hi Pakai hiche lai muna alhamon ding, akilhamon to ding, nathu le nalai kitilkhou to thei din kahung khom uvin. Pakai, nang jal ahi, naphatna jal ahi ti kaheuvin, namin kathangvah in nakoma kipa thu kasei nahi. Tuni hin Pakai, adehset in athina te ho jong, kachapau athina jong hi nangin nahe in keiho sangin, ama nopna tah a kathi jong hilou maithei. Hijongle ama jong Pakai, gam le nam, jat le nam, nam lhasam te, gam le go neilou a, Pakai chungleng vacha banga, lengle banga hingnam mite khat kahinau toh kilhona Pakai, jat le nam ngailutna jal a kathi ahin Pakai, alangkhat in kagel uva ahile Pakai, hitobanga hansanna neiya thi thei ding, gam le nam huhna dinga thi thei ding, jat le nam huhna dinga thi thei dinga chapa tupa khat neina peh jal un jong Pakai, namin kathangvah in nakoma kipa thu kasei nahi. Alhagao dinmun vang keihon kahe tapon hijongle Pakai, keiho deisah dan hile Pakai, athina te ho hitobanga o Pakai, gam le nam ngailutna jal a, gam le nam lhangaina jal a, khonunga hung khanglen ding ho, tua damlai ho le Pakai, ahung um nalai ding kajat le kanam te ho dinga khohsahna neiya ahinna chan te ho, Pakai, martyr ho thina ho hi Pakai, nikhat le kanam sung uvin nangin aga neimusah teu le tin chun ti hi kanom lheh jeng un. Ahinla keihon bol thei kanei pon, nang thu thu hen tin nakoma katao nahi. Hijongle Pakai, tuni hin mihem kahiuvin Pakai, thina hi nachate a dinga vangphatna, nangma kom kalhun niu, thina jal a vangam kot kihon ni hihen lang hijongle Pakai, adam ho chenga dingin Pakai, aum nalai chenga dingin thina hi athu ahah jin Pakai. Ajeh chu ipi ham kitile, athi ta ho chu keiho toh kinung kamvop kit talou ding, leiset umlai sunga kadam sung uva kinung mu kit talou ding kahi jeh chun Pakai, na kasa jiuvin, pul kadou jiuvin ahi. La tu chu hin gel pha lou hi nin ama hi, ahin khong be ne le, na kasa tho de hi. Na kasa vangin, keiman ma kalo thei pon. Chule, ima kasei thei tapon ahi. Natjang a training abol lai u pa cha chang thu ahi. Keiho Natjang a training a che a chun kache ahi. En chang chan kache. Hiva chun, akichep no chu kave. Ahu dan u, akichop dan u, thal kap dan u, kave dan u. Kapachat ahi. Hitobang ahi. Kei mi a toh kitoh lou kha hinkho khat kamang in. Tah jong hi ahen kai vangin. Training bol hi kathanom nalai ahi. Chapang ho phe phe puilut la. Hiti chu hinkho mang khat kahi kei. Mi va lekha sim le lekha thep ding, inchen sim ding ti hi kalunga kon thei pon. Galkap jong. Thil le mi phu lo ding ti hi tu jong kalungthim a um kit nalai. Ua tu ni. Kanaopa kasapa hi, ka it dan dan hi. Ka la ni chu ka na ka li so bang la ama chu la hi chun ta lo ni. Ya chu tulai khangthah ho hi. Hita kipe ho hi, a it da kei hi. Koi na le ka thip bel bu sa, a phat chi ni a hin ko ma ho hi. Ngol hang a it da kei hi. Ya chu ho bu hon jong. Kei ding jong ka nei pouvin, bol thei jong ka nei pouvin ahi. Ya chu, kei jong ho bu hon jong. Ka tohkhompi te ni ahi ni lo na, pon khat khu ni te, ti chu, keima phat te chen hu ta le. Insung mite phat ahi ta jin. Ala dinga lom chu hi yan le, ala dinga lom chu ho um in ama hi tahsa dammona nei jin thu sei thei pon. Seimo le yang le chang khat chang ni kan sei ding hin tin. Chu chu heu tin. Tu chung keiho insunga gal le tol jeh in vangset umtah chapa thina katoh uvin, jel le vei a hung kalsong u le nao, nakin nou tamtah um a, ahilou le natoh nu nabol ding u tamtah um a, nahin dalhah soh kei uva. Keiho tuna hiche lai Inglung Hempi ho chung jousea kipah thu kaphong in ahi. Keiho insung hi kavet a kahile, kalung u akham thim e, ajeh chu thusei thei jong kaum pouvin. Keiho lah themkhat amel a jong vet thei dom pen, mi toh kibang khat kanei u le, tu chunga hitin ahung um kit ding. Kapu nauvin. Keiho bouseh kapu na pon. Jel le vei a u le nao jong nei pon na uvin. Hiche jouse hi keiho a kon ni ahipon, nahon nei lungset uve ti kahe uvin. Nachung uva kipah thu kaphong kit e. Tuni hi sei ding jong kahepon. Jol te jong le, naote hon jong sei ding tin sei nauvin tin. Lalminthang hi mipha, mi thudih. Ama hi thusei theilou. Mi lungtong jong ahi kit e. Apha pha kit, sei ngai kit ahi, ama hi. Ama hi tu chung hi mi banga kilep them hi lang, mi banga iti ham achalak mi hin lang le, thilou mai thei hi. Tu chunga ama hi, agitah jeh ti ding ham. Lamkai ho thu nil ngam talou va, lamkai ho. Hitabang nabol le ti, abol jeh a hitabang hi. Ahi, hung kha. Ahin, ama hin apanna jousea hi kilep theilou. Mihem khat ani kha in, mi banga kilep thei lang le, chuna chu, hindohna lampi khat um thei in tin, hijongle, Pathen laiten hin nei in tin, sei ding aumpon, hijongle, u le nao changin, tuna hiche laiya, nei hung pi uva, keiho chungchang thu hi, ve ding chu lo. Hiche lai khu le veng kasem u ya. Kho hi chana sang chu kam da hung tum, hung pa kam da lo wa, pa ka pu mai, kho tu ta hung, ka hung tum ko. Mi lhan a te a thi bi, a gu lan te a thi. Ti phat kem, a thi lo pha ba gu lo hin, Lalminthang nang gal a na thi da lo di ye. A thi na kum sa ni, ga da kha ni bi na, nang hin do. A ti a chu a si u chu gu lo hin. Hichen gei chu, themkhat kasei nom in, chen ama thusim hi, aphel le sao ding, asao ni lam piang chu um na hiya le. Agom lam a kasei in tin, tunin, ichapau, amin a kei chai vang ahi, Zu TV, amin um lai a, chu ivon mara, ichapau hi ti chu ani he bu, u le nao. Chule, aloi hon ta hi tamtah hung ve na. Ama Zu TV min a, amin kikah nai lou chu. Kei nang kape na hi, adang kala kape lou chu, Zu TV a kape chu Pathen jal a. Ipi ham tile, gal inei tah jeh uva chu, gal a chu, numei do banga ikido ding u, Kuki chapate. Hia chu, katoh din, kei ngal jang, kathajung kathadam le, ahivangin thuboi ti le chun, thangman sei ve ti le. Dampi lang aboi ti vin chun, keiho, Tominthang pa, ipi ta, ham dama min ko. Pa Thangkholing le kola jan jan ka da lou chu na, dai phal ke thalang hoi ti na ka da lou, khalang Dampi lang kihal le ta si ba jan jan ka da lou ka bui pu chu. Ko mo la ka chok thang chu. Hiche nge a chu kei pan kana lai chu ta. Tu jang pha mo le golang kim khan ni pha lou mi thi lai ta ta si ta. Kei ani, ai tham khat jang chu ani kilou sang ken hi thu, gun da dang ken hi thu. Tin tin tunin, hung khom jouse hon, na ngailu uve, i ngailu uve, i chapa hi hom tho uve, i uve ti ti mu soh kei uvin. Apa, keiman imacha sei thei lou, nangho chunga kipana thu ima sei thei lou le, pi ding ma nei hiang le. Ama umchan dan hin dan ho chu, khai kham kham kasei chu chan tin sei khel ma kingaidam u tin. Jojo lang tin le ama thusim chu alamkai lang hon sei tauvin tin na, kakipah e. Tin keima phat ichan chu tante, kakipah e. Eva. Pakhat te ka Pathen in, in thil auto kan khun. Tale thusei thei kahi pon. Ma loi kikah a chu, aki close pi pen jong kahin tua um sung a. Tale training kipat a pat hen lang tu kathi kum chan gei jong la hin keini pi khan khan lang kahi. Training a jong batch kahi hen in section khat jong kahi kit. Tua in ahung kichai in post a in koi, post a jong post khat nam kahi. Ama hi chapang kum lang a sei ding a chu nge kei sang a chapang hi ni jong le. Ija dan dan chu, a upa bang ahi gel. Hi chu, a unu te loi cha kei. Mai mi lungtong hi, mi lungtong hi bang chu mi phatah hi kit, isei sei ngai. Mi loi dang toh kina a hi jong le, ipho jong le, thip minute thip jing kit. Uta la mang a thang hat. A tha hat keu hi lou in. Video kap nom le mo kap an thu kan mo kan ban bei lha lha ding pung pung na sa ding boi. Ji chu tunia ka sei nan mi dang ama chu kai na ka sei ta ding. Training lai chu i lamkai in i hel khat kiti chu. Lamkai in avom e ti chu, akang khat chu avom e ti le, vom sa ngai na, kilung tu na ding a chu. Jia chu, chu ko langa na chi si si chu, avom khat chu akang e tia.